Good morning. Ako nga ning harbison ako ang lemongrass. Kay tugnaw na, matay man ni sila tugnaw na, kaya harbison na lang na ako ni. Magbili na lang kog si gagmay para next year. Okay. Let's harvest. Ayan. Daghan kay kog na-harvest oh. Good for 1 year na sad din ako nga lamas-lamas sa mga sabaw. Butangan og pangalan og pitsa para kabalo ka kano sa ma-expired. Bye bye. Thank you for watching.